Clínica dental profesional. Oral Care. Odontología de vanguardia y estética funcional para tu satisfacción. Todo lo que debes de saber sobre el bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? Es el hábito involuntario de rechinar o apretar los dientes superiores con los inferiores sin propósitos funcionales. Se trata de un problema creciente en la sociedad moderna, causado por el ritmo de vida acelerado que aumenta el estrés y la tensión emocional. Esto puede llevar a un trastorno crónico que se agrava durante periodos de mayor estrés académico o laboral. ¿Qué tipos de bruxismo hay? El bruxismo puede ser diurno o nocturno. El bruxismo diurno: durante el día, las personas tienden a apretar los dientes, pero rara vez los rechinan. El bruxismo nocturno ocurre de noche y combina ambas actividades, apretar y rechinar los dientes. Además, el bruxismo puede clasificarse en céntrico-excéntrico. El bruxismo céntrico implica el apretamiento de los dientes sin movimiento lateral de la mandíbula. El bruxismo excéntrico implica rechinamiento o frotamiento de los dientes, y puede ocurrir tanto de día como de noche, aunque es más común durante el sueño. ¿Quién lo padece? Wañek-Paucar, en su investigación sobre la relación entre el bruxismo autorreportado y el rendimiento académico en estudiantes de una universidad privada de Lima, Perú, en 2021. Encontró una prevalencia del 53.20% para el bruxismo de vigilia y del 36.45% para el bruxismo de sueño. Se evidenció una asociación significativa entre el bruxismo de vigilia con el estrés y la ansiedad, y el bruxismo de sueño con la ansiedad. Además, los estudiantes con rendimiento académico alto y bajo tienen más probabilidades de presentar bruxismo de vigilia que aquellos con rendimiento académico medio. De la Cruz Cárdenas, en su investigación Prevalencia del bruxismo en pacientes adultos atendidos en el Hospital de Apoyo Jesús Nazareno, junio de 2022, Ayacucho. Concluye, la prevalencia del bruxismo fue del 62% en pacientes adultos atendidos en el Hospital de Apoyo Jesús Nazareno en junio de 2022. En cuanto a la edad, del 62% que presentó bruxismo, el grupo etario de 23 a 27 años mostró el mayor porcentaje con un 13,3%. Le siguió el grupo de 38 a 42 años con un 12%. El grupo de 43 a 47 años tuvo un 11,3%. Otros grupos etarios mostraron menor prevalencia y porcentaje. En cuanto al sexo, el 31,30% correspondió al sexo femenino. El 30,70% correspondió al sexo masculino. Esto indica una mayor prevalencia en el sexo femenino. ¿Qué causa el bruxismo? No parece haber una causa única que provoque este trastorno, sino que su origen puede deberse a múltiples factores. La edad: el bruxismo es común en niños, aunque suele desaparecer con los años. Factores genéticos y familiares o hereditarios. Sufrir alteraciones en la oclusión dentaria o anormalidades articulares y óseas. Sufrir desórdenes mandibulares. Sufrir estrés, ansiedad o problemas de personalidad. Padecer trastornos del sueño o apnea. Fumar o consumir cafeína o alcohol. El abuso de drogas como la cocaína o las anfetaminas. ¿Cuáles son sus síntomas? El bruxismo, a menudo desconocido por quien lo padece, puede causar diversos signos y síntomas. Desgaste dental en bordes de incisivos y caninos, y cúspides de molares y premolares.
Lesiones en forma de cuña a nivel de la encía de algunos dientes. Movilidad dental. Sensación de sentir los dientes al despertarse por la mañana. Dolor en la musculatura que interviene en la masticación. Trastornos en las articulaciones mandibulares como dificultad al abrir la boca, ruidos o chasquidos en la apertura o el cierre. Dolores de cabeza, especialmente en la región temporal, a ambos lados de la cabeza, en ocasiones al despertar. Alejamiento de la encía del diente. Sensibilidad dental con el frío o el dulce. ¿Cómo se diagnostica el bruxismo? El diagnóstico del bruxismo se basa en una evaluación clínica que incluye la recopilación de los síntomas reportados por el paciente y los signos físicos de la condición que se manifiestan. Es importante considerar varios parámetros para diagnosticar el bruxismo, ya que no hay un único signo o síntoma que indique su presencia. Estos incluyen desgaste dental, dolor de cabeza, dolor muscular y ruidos articulares. ¿Cómo se trata? Varía según su causa, que puede estar relacionada con aspectos morfológicos, trastornos del sueño, conducta, estrés emocional o ambiental. Puede requerir tratamiento protésico. Protésico periodontal o un enfoque multidisciplinario que incluya medidas psiquiátricas o conductuales. El tratamiento más común para el bruxismo es el uso de una férula de desprogramación o descarga, una placa de acrílico rígida personalizada que se coloca en la parte superior o inferior de la boca, aunque no previene el apretamiento de los dientes. Alivia los síntomas y evita el desgaste dental. En casos muy avanzados, en los que se ha producido un desgaste muy severo de los dientes, pueden ser necesarios tratamientos odontológicos restauradores.